plus jamais. Où tu m'as dit je t'aime, nous n'irons plus jamais. Tu viens de décider, nous n'irons plus jamais. Ce soir c'est plus la peine, nous n'irons plus jamais. Comme les autres années. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retournerai un jour. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retournerai un jour. Nous n'irons plus jamais où tu m'as dit je t'aime. Nous n'irons plus jamais comme les autres années. Parfois je voudrais bien te dire recommençons, mais je perds le courage, sachant que tu diras non. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retournerai un jour. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retournerai un jour. Nous n'irons plus jamais, mais je me souviendrai du premier rendez-vous que tu m'avais donné. Nous n'irons plus jamais comme les autres années. Nous n'irons plus jamais. Plus jamais, plus jamais. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retournerai un jour. Capri, oh, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, oh, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retourne un jour. Oh, Capri, oh, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Oh, Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retourne un jour. Hervé, est-ce que oui ou non, vous êtes allé à Capri? J'allais dire non, mais non. Comment non? Parce que j'ai l'habitude de dire non, parce que jusqu'à maintenant, je n'y étais pas allé. Ça fait à peu près 8 jours que je suis allé. Pour la première fois, vous êtes allé à Capri il y a 8 jours? Oui. Et alors cette chanson, Capri c'est fini, qui a fait de vous le grand chanteur que vous êtes devenu, ça n'était pas vrai? Histoire d'amour, Capri, les vacances, le rêve, tout ça? Il y a un peu de vrai, c'est une histoire d'amour, mais... l'histoire de Capri n'est pas... Ça avait été rajouté pour faire bien, quoi. Non, c'est pas pour faire bien, il fallait trouver quelque chose, de toute façon. Vous savez, les chansons d'amour, c'est souvent du rêve, ça. Comment vous avez été reçu à Capri? Très bien, enfin, comme le général de Gaulle. Ça, c'est gentil pour le général. Vous avez été reçu comme un chef d'État en déplacement. Avec des drapeaux bleu, blanc, rouge, et puis j'ai reçu une tomate aussi. Ah, bah, c'est-à-dire exactement comme un voyage présidentiel. Non. Mais Hervé, est-ce que les gens de Capri vous sont reconnaissants d'avoir chanté leur île, ou bien alors est-ce qu'il n'y en a pas quelques-uns qui auraient tendance à dire « Mais oui, mais Hervé Villard a l'air de dire que c'est terminé, alors que c'est pas vrai. » C'est-à-dire que lorsque j'ai fait cette chanson, je pensais pas avoir premièrement un grand succès, et puis... parce qu'on ne pense jamais avoir un grand succès. Et puis, je ne l'ai pas fait pour ça. Je ne me suis pas dit, oh, demain, je serai citoyen d'honneur de la ville de Capri.